Mbuo juangc jienv hoqc taux siec nyungc. I^saa^yaa gorngv taux Yesu nyei juoqc setv, Yesu nyei fiem-fingx. Yiem mbuo oc, I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz, mbuo mangc muonc deix taux naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc gorngv, Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh Dorn. Naaiv yiemc Ging-Sou oc, weic yietc yiemc Ging-Sou mbuo caeqv daaih mbuo buatc taux siec nyungc juoqc setv, siec nyungc fiem-fingx, gorngv taux Yesu Giduc. Ih hnoi benx da'feix wuov ginc oc, ninh duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh Caangh Laangh Mienh. Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh. Mbuo mangc mv deix i joux waac, mbuoqc horngh da'yietv, da'nyeic caangh laangh nyei mienh oc hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc deix Tin-Hungh nyei waac oc. Ziouv aac, yiem naaiv norm baamh gen, yie mbuo zanc-zanc buangh zuqc sic, buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv. Yie mbuo zuqc mienv ging-borqc yaac zuqc mienh ging-borqc. Yie mbuo hnoi buangh zuqc ziex nyungc dongh yie mbuo zuqc ginv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh meih zoux mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Yie mbuo maaih haaix nyungc sic yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo haih caux Ziouv caangh laangh. Yie mbuo maaih meih nyei waac tengx yie mbuo caangh laangh. Maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem hnyouv tengx yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih dorngx bangc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac, Ging-Sou tengx yie mbuo caangh laangh dongh yie mbuo buangh nyei sic, ih hnoi nyei sic, fai gorngv njang hnoi yie mbuo haih buangh zuqc nyei sic, bun yie mbuo haih hnamv duqv tong, haih ginv duqv zuqc, haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv, weic bun yie mbuo duqv longx yaac bun duqv Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Zaangc Diex, tov Singx Lingh, dongh caux yie mbuo yietc liuz yiem, zanc-zanc yiem, dongh bun yie mbuo haih mengh baeqc zien leiz wuov dauh Ziouv, fingv yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac Ging-Sou, mv daan gorngv orn yie mbuo, nunc yie mbuo, caux yie mbuo caangh laangh, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv bun yie haih douc Ziouv nyei waac bun muangx haiz nyei mienh, mv daan gorngv ninh mbuo m'normh duqv haiz, mv baac Singx Lingh haih dorh dongh ninh mbuo m'normh duqv haiz nyei njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz mv daan gorngv bun ninh mbuo haih dorh mingh zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, mv baac bun ninh mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox. Yie yaac daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, I^saa^yaa gorngv taux Yesu nyei siec nyungc juoqc setv fai fiem-fingx. Nduqc yiemc Ging-Sou hnangv orqc, douc waac mienh 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh, gorngv taux Yesu nyei juoqc setv caux Yesu nyei fiem-fingx. Mbuo daaih gorngv juangc jienv longc siec norm buoqc zaangc hoqc taux Yesu nyei fiem-fingx, Yesu nyei juoqc setv. Hnangv yie gorngv nor, jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux orqc, maaih dauh dorn ceix bun mbuo. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux ninh duqv hungh lingc gunv mbuo. Ih hnoi orqc benx da'feix ginc, ninh duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Yesu Giduc orqc mbuoqc horngh, Yesu Giduc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Yesu yiem Zaangc Diex, ninh se mbuoqc horngh weic zuqc ninh se doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Mv daan hnangv, ninh dunh yunh, ninh bun mbuo hiuv duqv taux Zaangc Diex za'eix. Hnangv yie gorngv nor, naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Ih jaax hnoi orqc, mbuo maaih sic, mbuo mingh mbuox ninh, mbuo mingh caux ninh caangh laangh. Mingh hnangv yie gorngv, mbuo doqc ninh nyei waac, mingh doqc Ging-Sou, kungx Yesu bun za'eix caangh laangh, dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei caangh laangh. Naaiv jienv gorngv baamh mienh aah, mbuo maaih sic orqc, mbuo haih mingh caux ninh mbuo caangh laangh nyei. Mv baac ninh mbuo mv haih gengh, ninh mbuo haih cuotv za'eix tengx mbuo nyei, mv baac ninh mbuo mv gengh haih tengx mbuo. Kungx Yesu Giduc mbuoqc horngh caangh laangh nyei Tin-Hungh. Mv daan gorngv ninh maaih za'eix, mv baac ninh haih tengx dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv nor, ih hnoi mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc oc. Yesu se mbuoqc horngh. Yesu se mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh oc. Mv baac mbuo oix mangc taux mbuoqc horngh wuov joux waac. Dongh douc waac mienh I^saa^yaa gorngv oc, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun mbuo, ninh duqv hungh lingc gunv mbuo, ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Yiem I^saa^yaa Sou da'9 zaang da'6 yiemc nor, 700 hnyangx, 700 hnyangx jiex liuz oc, douc waac mienh gorngv liuz 700 hnyangx jiex liuz, Yesu cingx doz benx dauh baamh mienh. Dongh I^saa^yaa douc mv deix waac oc nyei ziangh hoc naaic, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, ziex nyungc naanc zingh, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz. Liuz Tin-Hungh longc ganh fingx mienh daaih dingc ninh mbuo zuiz, hoic ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc win-wangv hoic ninh mbuo, ninh mbuo zuqc diev kouv, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, zuqc win-wangv zorqv ninh mbuo mingh, zorqv ninh mbuo zoux ziex nyungc, hoic ninh mbuo zoux, zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh, zoux ziex nyungc. Liuz wuov zanc hnoi nor, mv daan gorngv zuqc win-wangv zorqv ninh mbuo mingh zoux hoic hnangv, mv baac I^saa^yaa douc waac mienh ninh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo hnamv tong, mbuo mv maaih haaix dauh caux mbuo caangh laangh, mbuo hnamv zaaic aqv. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv oix bun ninh mbuo maaih dauh mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh oix caux ninh mbuo caangh laangh taux ninh mbuo sic. Dongh ninh mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh hnamv zaaic, hnamv tong, weic zuqc ninh mbuo yiem zuiz gu'nyuoz liuz, zuiz morh linc ninh mbuo, zuiz nyei limc ndoh jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv hnamv zaaic, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc caux ninh mbuo caangh laangh, hnamv tong aqv. Maaih camv nyei mbuo nyei maengc yaac hnangv nor. Se gorngv mbuo bun zuiz gunv jienv mbuo, bun zuiz limc ndoh jienv mbuo, mbuo gengh hnamv zaaic, hnamv tong. I^saa^yaa heuc Yesu Giduc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, mbuoqc horngh oc. Biux mengh gorngv Yesu Giduc nyei fiem-fingx caux juoqc setv, mbuoqc horngh nyei eix leiz naaic, yiem Ging-Sou naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv nor, hnamv maiv zaaic, hnamv zaaic aqv. Mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv Yesu, yie hnamv zaaic meih nyei hnamv. Yesu nyei hnamv naaic gengh mbuoqc horngh nyei hnamv, weic zuqc benx siev maengc nyei hnamv naaic mbuo gengh hnamv zaaic oc. Mbuoqc horngh fai gorngv hnamv zaaic weic zuqc Yesu zoux nyei mbuo hnamv zaaic. Yesu zoux naaic mbuo hnamv zaaic, mbuoqc horngh peix fuc haic. Maaih eix leiz naaic gorngv, gengh ndo gau, hlang gau, mbuo hnamv duqv taux yietc dangh. Hnamv zaaic fai gorngv mbuo mv haih bieqc hnyouv toux, weic zuqc Yesu zoux nyei gong naaic mbuo gengh hnamv zaaic. Mbuo buatc taux hnangv nor, Yesu se mbuoqc horngh nyei doh mienh jiez gorn oc. Doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yiem m'sieqv dorn maiv bueix jiex dorn, maaih gu'nguaaz hnangv Matv^tai Sou da'1 zaang 23 yiemc naaic gengh mbuoqc horngh. Douc waac mienh gorngv maaih dauh m'sieqv dorn mv gaengh bueix jiex dorn oix maaih gu'nguaaz. Naaic gengh mbuoqc horngh haic, mv maaih jiex. Mv baac Yesu Giduc hnangv naaiv oc, naaiv gengh mbuoqc horngh. Yesu zoux nyei jangx-hoc mbuoqc horngh nyei sic. Yiem naaiv Ging-Sou nor maaih ziex nyungc kungx Yesu ganh haih zoux benx mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Yesu mbuo buatc taux yangh wuom, mienh daic heuc nangh daaih. Ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic kungx Yesu ganh zoux. Yesu zoux nyei naaic mbuoqc horngh nyei sic. Yiem Matv^tai Sou da'4 zaang 23 yiemc mbuo buatc lorqc, buangv nzengc mbuoqc horngh nyei sic. Yesu njaaux nyei yaac mbuoqc horngh haic. Ninh maaih hatc maaz. Mbuo buatc lorqc, maaih ziex laanh Faa^li^si mienh gorngv ninh njaaux oc. Mienh gorngv ninh njaaux mv zeiz hnangv Faa^li^si mienh njaaux, weic zuqc ninh maaih hatc maaz. Yesu gorngv nyei waac maaih hatc maaz mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc taux oc, mv daan gorngv Yesu njaaux nyei mbuoqc horngh nyei sic hnangv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Ging-Sou gorngv mengh nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv gengh mbuoqc horngh nyei sic. Yesu daic liuz da'faam hnoi aengx nangh daaih, naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Weic naaiv Yesu se mbuoqc horngh haic. Mbuo buatc taux oc, Yesu se mbuoqc horngh nyei Ziouv, zoux mbuoqc horngh nyei sic. Kungx ninh maaih qaqv maaih hatc maaz haih zoux dongh ninh zoux nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux mv gunv Faa^li^si, mbuo buatc taux hnangv Ni^ko^nde^matv oc, mbuo buatc taux zieqv duqv. Ni^ko^nde^matv oc, ninh mingh taux buangh zuqc Yesu, ninh gorngv, Cuotv liuz yiem tin-dorngh daaih nyei mienh mv maaih haaix dauh haih zoux dongh meih zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ni^ko^nde^matv zieqv duqv gorngv Yesu se mbuoqc horngh haic. Yiem Yo^han Sou mbuo buatc taux, mv daan hnangv mbuo buatc oc, yiem maaih dauh janx-muangz heuc Saa^maa^lie oc. Mv dauh Saa^maa^lie janx-muangz oc, ninh wuov yiem wuov wuom-kuotv wuov oc, yiem Yo^han Sou da'4 zaang wuov oc. Ninh zieqv duqv Yesu naaic mbuoqc horngh nyei sic. Yesu naaic mbuoqc horngh haic, weic zuqc Yesu hiuv duqv ninh nyei sic. Yesu gorngv taux ninh nyei maengc weic cuotv liuz yiem tin-dorngh daaih, mv maaih haaix dauh hiuv duqv naaic. Mv dauh janx-muangz, Saa^maa^lie janx-muangz oc, zieqv duqv gorngv Yesu naaic mbuoqc horngh haic. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc caux Yesu gorngv waac nyei mienh zieqv duqv Yesu gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo buatc mienv oc, mienv yaac zieqv duqv. Mienv yietv buatc Yesu ziouc zieqv duqv Yesu, gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo buatc Ging-Sou maaih ziex yiemc. Yiem Matv^tai Sou 8 zaang 28 yiemc taux 30 yiemc. Yiem Maako Sou 1 zaang 23 yiemc taux 24 yiemc. Gong-Zoh Sou 19 zaang 15 yiemc. Mienv yietv buatc Yesu hnangv, zieqv duqv aqv. O, mv gaengh taux ziangh hoc niaa, meih daaih naaiv zunc yie mbuo. Heuc bun ninh mbuo mv gaengh mingh ndortv deic nyuoqc oc, bun ninh mbuo bieqc dungz. Mienv zieqv duqv Yesu mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh. Yesu se mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh, singx dorn doz benx dauh baamh mienh. Ninh hiuv duqv mienh oc, ninh naaiv hnangv nor yietc nyungc mbuoqc horngh naaic, ninh hiuv duqv mienh hnamv nyei sic. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix dauh hiuv duqv mienh hnamv nyei sic. Yiem hnyouv hnamv hnangv, ninh hiuv duqv mi'aqv. Hiuv duqv mienh zoux nyei sic, hiuv duqv mienh oc, ninh mv daan hnangv, ninh yaac maaih qaqv tengx dongh mienh buangh zuqc nyei sic. Ninh maaih qaqv zorc, ninh maaih qaqv tengx. Yesu hiuv nyungc-nyungc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, ziex yiemc Ging-Sou biux mengh Yesu hiuv duqv mienh hnamv nyei sic, weic zuqc waaic deix mienh oc, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yiem Dingh Gong nyei hnoi oc, Faa^li^si mienh, zoux orqv nyei mienh, ninh mbuo hnamv taux oc, Yesu yietv hiuv duqv ninh mbuo hnamv nyei hnyouv. Yesu caux mienh nyanc hnaangx, mienh hnamv taux waaic sic, ninh mbuo hiuv duqv, Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnamv nyei. Sorng mbuo mangc Lugaa Sou 5 zaang 22 mingh taux 23 oc, 11 yiemc mingh taux 17 yiemc, Matv^tai Sou 12 zaang 25 yiemc, Matv^tai Sou 22 zaang 25 yiemc, Maako Sou 2 zaang 8 yiemc. Yesu ziex yiemc Ging-Sou biux mengh gorngv ninh hiuv duqv mienh hnamv nyei sic. Mbuo mv gorngv cuotv hnangv, Yesu zungv hiuv duqv nyei. Naaiv hiuv duqv gorngv bun cing gorngv gengh mbuoqc horngh haic. Mbuoqc horngh haic oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux Yesu, mv daan gorngv mbuoqc horngh hnangv, Yesu mbuo nyei caangh laangh nyei mienh. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Pou-tong mienh oc, pou-tong mienh naaic, yiem naaiv baamh gen oc, ninh mbuo haih tengx mbuo caangh laangh nyei lorqc. Mbuo maaih sic nor, mbuo mbuox ninh mbuo, ninh mbuo haih tengx mbuo caangh laangh cuotv deix za'eix nyei. Mv baac ninh mbuo mv maaih qaqv, mv maaih hatc maaz tengx mbuo buangh zuqc nyei. Ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic tengx mbuo. Maaih ziex nzunc ninh mbuo gorngv, yie korv-lienh gorngv meih lorqc, yie cau fiem taux meih lorqc, mv baac mbuo mv haih tengx. Mbuo horpc zuqc hnangv nor tengx, mv baac mbuo mv maaih qaqv, mv maaih hatc maaz tengx. Se gorngv mbuo mingh lorz mienh caux mbuo caangh laangh, se gorngv mbuo mingh lorz mienh caux mbuo caangh laangh nor, biux mengh yietc nyungc. Biux mengh gorngv mbuo sienx gorngv mienh maaih cong-mengh haih tengx mbuo nyei. Daaih mienh haih tengx mbuo nyei, mbuo sai mingh caux mienh caangh laangh. I^saa^yaa longc mv joux waac gorngv taux Yesu nyei juoqc setv caux fiem-fingx, weic zuqc Yesu naaic buangv nzengc doz, buangv nzengc cong-mengh, weic ninh zeix mbuo, ninh hiuv duqv mbuo gauh longx jiex nyungc-nyungc, hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei Zaangc Diex hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Yiem naaiv Yo^han Sou 2 zaang 25 yiemc, Yesu maiv qiemx zuqc haaix dauh mbuox ninh baamh mienh hnangv haaix nor, weic zuqc ninh ganh hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Mv qiemx zuqc mienh gorngv mbuox ninh taux mv dauh mienh nyei sic, mv dauh mienh nyei jauv. Mbuo buatc lorqc, pou-tong mienh ninh mbuo mbuox mienh taux mbuo nyei sic, ninh mbuo oix mbuo caangh laangh, ninh mbuo zungv mv mbuox nzengc ninh mbuo nyei sic. Ninh mbuo mv mbuox zien ninh mbuo nyei sic. Mv baac Yesu mv qiemx zuqc mienh mbuox taux haaix nyungc, ninh hiuv duqv nzengc mienh nyei hnyouv. Hnangv Baulo gorngv yiem Ko^lo^si Sou 2 zaang 3 yiemc, Tin-Hungh jaaix nyei cong-mengh caux heuc zoih yaac yiem jienv Giduc gu'nyuoz. Maaih eix leiz gorngv Yesu Giduc buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc cong-mengh. Yesu Giduc mbuoqc horngh. Ninh cuotv seix ziangh hoc mbuoqc horngh, maaih ziangh hoc mbuoqc horngh, zoux sic mbuoqc horngh, nzuonx seix ziangh hoc mbuoqc horngh. Mv baac mbuoqc horngh nyei caangh laangh nyei mienh. Yesu hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic. Ninh yaac hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc sic, yaac haih tengx mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Hipv^lu Sou 4 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei sic. Maaih deix Tin-Hungh dau mbuo qiemx zuqc nyei naaic, mv zeiz dongh mbuo oix nyei ziangh hoc. Maaih deix mienh ninh gorngv ninh mbuo daux gaux mv norm ziangh hoc, oix Tin-Hungh dau norm ziangh hoc. Naaic mv zeiz gorngv mbuo tov oc, naaic mbuo zunc ei mbuo nyei za'eix. Mv baac daux gaux naaic mbuo zuqc ei Tin-Hungh za'eix. Deix baav Tin-Hungh za'eix naaic mbuo buangh zuqc nyei sic oc, Corc mbuo yiem buangh zuqc sic, mbuo tov Tin-Hungh tengx wuov zanc mi'aqv oc, mbuo zungv mv hiuv duqv dongh mbuo horpc zuqc buangh zuqc nyei sic. Mv baac mbuo buangh zuqc nyei sic liuz, dongh m'camx dongh mbuo yiem mbuo nyei sic gu'nyuoz naaic, mbuo buatc Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc, buatc Yesu nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc, buatc Yesu nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv taux gorngv daux gaux nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo buangh zuqc domh heiv sic, domh kouv naanc, domh kuonx naanc, domh ging-borqc, domh hoic, dongh nyungc oc, dongh norm qangx mbuo gauh daux gaux caux Ziouv gorngv waac, weic zuqc dongh norm qangx mbuo gauh jouh Tin-Hungh. Weic naaic Tin-Hungh oc, nzunc baav sic taux mbuo nyei maengc naaic, nyungc-nyungc sic longx nyei, weic zuqc mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc sic mv baac bun qangx mbuo caux Ziouv jiu tong. Yesu se mbuoqc horngh nyei caangh laangh Ziouv, biux mengh gorngv mbuo haih bungx hnyouv ninh. Biux mengh gorngv mbuo haih bungx hnyouv ninh. Biux mengh gorngv mbuo haih dorh mbuo buangh zuqc nyei mingh mbuox ninh. Biux mengh oc, ninh maaih za'eix tengx mbuo. Cong-Mengh Waac Sou, mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo mouz laanh mienh hiuv nyei. Cong-Mengh Waac Sou 3 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux Yesu naaic mbuoqc horngh caangh laangh nyei Ziouv. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc naaic oc, Tin-Hungh nyei waac maaih eix leiz njaaux taux mbuo nyei. Mbuo oix zuqc ginv, oix zuqc zoux. Tin-Hungh nyei waac maaih eix leiz, mv zeiz gorngv yietc mou yietc setv dongh joux waac gorngv jienv aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac maaih eix leiz njaaux taux gorngv mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Mbuo nyei caangh laangh Ziouv oc, Yesu Giduc naaic, heuc mbuo caux ninh gorngv waac daux gaux, caux ninh caangh laangh oc. I^saa^yaa gorngv oc, heuc mbuo yietc zungv daaih caux Ziouv caangh laangh. Caux Ziouv caangh laangh, mv gunv gorngv mbuo zoux nyei zuiz ndongc haaix jieqv, ninh oix nzaaux mbuo baeqc hnangv sorng nor. Mv gunv gorngv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix ngaengc hnangv la'bieiv, ninh oix bun mbuo nyei hnyouv mau daaih. Ninh oix mbuo caux ninh caangh laangh, caux ninh gorngv waac. Mbuo nyei caangh laangh Ziouv heuc mbuo caux ninh gorngv waac daux gaux tov ninh, heuc mbuo mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc jouh ninh, tov ninh tengx. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc, Yaagorpc Sou 1 zaang 5 yiemc. Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, nyungc-nyungc oc, caux ninh, jouh ninh, tov ninh tengx. Yesu mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, naaic mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo haih bungx hnyouv mbuoqc horngh nyei caangh laangh Ziouv weic ninh hnamv mbuo, cau fiem taux mbuo. 1 Yo^han Sou 4 zaang 19 yiemc, Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh naaic ninh cau fiem taux mbuo, hnamv mbuo. Ninh hnamv gorx mbuo siev ninh maengc weic mbuo. Hnangv nor mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc, mbuo haih mingh mbuox ninh, caux ninh caangh laangh. Mbuo baamh mienh maaih camv nyei mbuo buangh zuqc sic. Deix baav ih zanc norm coc mbuo buangh jienv sic. Deix baav njang hnoi mbuo haih buangh sic. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic oc, mbuo haih mbuox mbuo nyei mbuoqc horngh caangh laangh nyei Ziouv, Yesu Giduc, dorh mingh caux ninh caangh laangh. Yiem loz-ngaengc waac taux ih zanc mbuo buatc hungh oc, zoux hungh nyei mienh, maaih caangh laangh nyei mienh. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc caangh laangh nyei mienh. Yiem loz-ngaengc waac zoux hungh naaic, mbuo doqc taux Ging-Sou naaic, mouz laanh hungh nyei mienh, Ndaawitv Hungh, Solomon Hungh, mv gunv haaix dauh hungh aqv baac ninh mbuo maaih ninh mbuo caangh laangh nyei mienh. Ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, zoux hungh nyei mienh yaac maaih ninh mbuo caangh laangh nyei mienh, advisor. Mbuo mouz laanh mienh mbuo yaac qiemx zuqc caangh laangh nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Lengc jeiv nyei sienx Yesu mienh, mbuo maaih mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh yiem Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv longc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo caangh laangh. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Liuz Singx Lingh oc, Tin-Hungh Singx Lingh longc ninh nyei waac hnangv nor caux mbuo, bun mbuo hnamv duqv tong. Mv daan gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv longc Tin-Hungh waac tengx mbuo caangh laangh, sienx Yesu mienh oc, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo haih lorz duqv buatc yiem Yesu Giduc. Nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx nyei, qiemx zuqc nyei za'eix mbuo haih lorz duqv buatc yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv yie kuinx, yie orn, yie nunz mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc gengh doqc Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix mbuo gengh zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Sorng mbuo mv muangx, mbuo mv doqc nor, mbuo mv haih duqv. Se gorngv mbuo maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac oc, sorng mbuo maaih Tin-Hungh waac, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih zanc jienv mbuo hnyouv nor, mbuo jangx taux Tin-Hungh waac zuqc seix oc, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih doix-dekc. Zuqc mienh hoic zuqc mienh nduov, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac hnangv yie gorngv nor, nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo haih lorz duqv buatc yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, dorh mbuo hnangv haaix nor yiem duqv buangv, yiem duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo nyei maengc hnangv nor haih yiem duqv buangv oc. Se gorngv mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo haih doqc haih muangx naaic longx haic. Jienv nyei oc, gauh jienv jiex nyungc naaic oix zuqc ei jienv zoux. Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Hnangv nor nor mbuo haih doqc wuov deix gengh longx haic zuqc doqc Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix oix zuqc muangx Ging-Sou. Mv baac m'deix naaic i nyungc longx nyei, mv baac longx nyei naaic oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv yiem Lomaa Sou 11 zaang 33 taux 34 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic. Ninh nyei cong-mengh caux wuonh zaang ndo haic. Tin-Hungh dunh yunh nyei sic, ninh gorngv Tin-Hungh dunx nyei sic, haaix dauh haih hnamv duqv zaaix? Ninh zoux nyei jauv maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv, haaix dauh haih tengx ninh daav cuotv za'eix? Mbuo buatc taux mbuo hnamv zaaic oc, hnamv zaaic Tin-Hungh, mbuoqc horngh peix fuc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuoqc horngh naaic mbuo hnamv zaaic oc. Mv baac Tin-Hungh ninh biux mengh taux ninh za'eix yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, oix hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh naaic zuqc doqc Ging-Sou oc. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo mv haih zoux horpc ninh za'eix. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv haih sienx wuonv Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv ninh gorngv ninh nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc nyei. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor ziangh, oix mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo zuqc hiuv. Hiuv liuz mbuo zuqc ei jienv zoux. Kungx hiuv hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mouz laanh baamh mienh oc, mouz laanh sienx Yesu mienh qiemx zuqc Yesu nyei za'eix, qiemx zuqc ninh nyei cong-mengh, qiemx zuqc ninh zoux caangh laangh nyei mienh tengx mbuo. Mbuo mouz laanh mienh hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc a'nyungc a'nyungc zuqc tengx mbuo caangh laangh nyei oc. Zorqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ziex nzunc mbuo ginv naaic, mbuo zoux naaic dorngc weic zuqc mbuo mv bangc taux dongh mbuoqc horngh caangh laangh wuov dauh Ziouv. Mbuo buatc Ging-Sou naaic buangv nzengc mienh dongh ninh mbuo lorz Ziouv nyei za'eix caux Ziouv caangh laangh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc mienh ninh mbuo lorz Ziouv, ninh mbuo lorz Ziouv za'eix, ninh mbuo caux Ziouv caangh laangh. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou mbuo yaac buatc buangv nzengc mienh dongh ninh mbuo mv caux Ziouv caangh laangh, ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo ginv ei jienv ninh mbuo ganh zoux, lorz ga'nyiec mienh tengx ninh mbuo caangh laangh oc. Mbuo buatc taux nyei, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux Yo^su^waa mv caux Tin-Hungh caangh laangh oc. Liuz hnangv nor, yiem Gi^mbe^on mienh wuov zuqc mienh nduov ninh mbuo. Mbuo jangx duqv zorngv mbuo doqc Yo^su^waa Sou da'juov zaang oc, mbuo buatc taux mengh nyei, mv fingx mienh naaiv nzauh jienv I^saa^laa^en Mienh daaih mietc ninh mbuo. Ninh mbuo deix zorqv lui-houx huv zuqv jienv, zorqv ga'naaiv, zorqv njuov daaih zoux nqaai nzengc daaih benx jiex mborngz mbuov nzengc daaih oc. Mingh taux mbuox Yo^su^waa gorngv, Yie mbuo yiem go gorx daaih. Yie mbuo oix caux mbuo zoux doic, mv oix caux mbuo zoux win-wangv. Mbuo zuqc caux yie mbuo liepc ngaengc waac gorngv mbuo zoux doic. Yo^su^waa mv naaic Tin-Hungh, O, daic deix mienh gengh hnangv nor buatc ninh mbuo njuov, buatc jiex mborngz mbuov nzengc, buatc lui-houx huv nzengc, daic ninh mbuo daaih go nyei, mbanc toix naaic benx ninh mbuo win-wangv yiem ndau fatv nyei oc. Weic zuqc Yo^su^waa mv caux Tin-Hungh caangh laangh, mv zaah Tin-Hungh oix ninh mbuo hnangv nor zoux. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo ziouc maaih domh sic. Liuz mv haih hnangv nor fungc zoux, mv fingx mienh oix zuqc tengx ninh mbuo zoux nouh, mv haih mietc ninh mbuo mi'aqv. Mbuo buatc oc, maaih ziex nzunc ninh mbuo mingh mborqv jaax, ninh mbuo mv caux Tin-Hungh caangh laangh, ninh mbuo win-wangv zuqc hoic. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, Saulo Hungh oc, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh mv mbuox ninh oix zuqc hnangv nor zoux. Tin-Hungh mbuox ninh oix zuqc mingh mv fingx mienh, oix zuqc mietc nzengc hnangv nor oc. Ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Liuz wuov nzunc hnoi ninh zuqc Tin-Hungh oc dingc ninh. Ninh hnangv nor zoux, caux Tin-Hungh gorngv waac, Tin-Hungh mv muangx ninh waac. Wuov nzunc hnoi nor ninh mingh lorz caux gaanv hei nyei m'sieqv dorn caangh laangh. Ndaangc naaic ninh gorngv haaix dauh mienh zoux gaanv hei oix zuqc mietc nzengc yiem mbuo nyei deic-bung. Mv baac ninh mingh caux gaanv hei nyei m'sieqv dorn caangh laangh yiem da'yietv Saa^mu^en Sou 28 zaang. Liuz mbuo buatc zoux hnyouv oc, ninh ganh oix zuqc daic, mbaapv njiec ninh ganh zuqc ndaauv. Mbuo buatc taux oc, hoic taux ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo buatc ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ninh mingh lorz mienv, lorz mienh tengx ninh mbuo zoux mienv, lorz mienh daaih tengx ninh mbuo caangh laangh, mbouv naaiv mbouv wuov, zoux ziex nyungc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou naaic donv taux naaiv nyei oc, I^saa^yaa Sou da'betv zaang 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh ninh hnangv nor gorngv, I^saa^yaa Sou da'betv zaang 19 yiemc mengh nyei hnangv nor gorngv, Se gorngv maaih mienh gorngv mbuox meih mbuo, mingh naaic mbouv guaax mienh, mingh naaic mbouv guaax mienh fai gaanv hei mienh, se gorngv waac-sapv, gorngv waac-njomc nyei mienh, baeqc fingx maiv zeiz oix zuqc lorz naaic nyungc, naaic ninh mbuo nyei Tin-Hungh fai? Horpc zuqc weic mienh nangh mienh lorz daic mingh nyei mienh fai? I^saa^yaa hnangv nor gorngv oc. I^saa^yaa gorngv, Mbuo buangh zuqc sic, mbuo qiemx zuqc caangh laangh orqc, mbuo mv mingh lorz dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo mingh lorz daic nyei mienh, mingh lorz zienh, mingh lorz mienv. Hnangv naaic fai? Sienx Yesu mienh, Tin-Hungh Zaangc Diex paaiv ninh Dorn, Tin-Hungh singx Dorn orqc, bun m'sieqv dorn maaih mv gaengh bueix jiex dorn nyei m'sieqv dorn orqc, maaih dauh Dorn, Yesu, doqc benx da'baamh mienh weic mbuo, weic zoux caangh laangh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo maaih dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh zoux mbuo caangh laangh mienh. Mbuo hnangv naaic gorngv weic naaic mbuo buatc haiz maaih deix ndaam mengh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zoux mienv nor orqc, mingh zoux naaiv zoux wuov. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic dongh nyungc mienh mbuo zong daic mi'aqv orqc. Corc mbuo doqc loz-ngaengc waac hnangv nor. Mv haih gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor zoux nyei. Yiem jiu-baang gorngv naaic ninh mbuo sienx Yesu mv baac corc mingh zoux mienv fai gorngv mingh heuc mienv fai orqc. Mbuo haiz taux naaic mv haih gorngv benx sienx Yesu mienh orqc. Mv haih zeiz zien sienx Yesu. Ninh gorngv jienv mengh gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo heuc dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, mv zeiz mingh heuc daic nyei mienh. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh doqc Yo^su^waa Sou, mbuo doqc jienv jiex yiemc orqc, se gorngv maaih hnangv nor zoux orqc, ninh mbuo zong daic. Weic zuqc yiem wuov gaanv hei mienh mbuo zoux hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux nyei, Yesu doqc benx da'baamh mienh weic mbuo, weic zoux mbuo nyei caangh laangh mienh, ziangh jienv nyei caangh laangh mienh. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, ih hnoi orqc, mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei caux Ziouv caangh laangh yiem mbuo nyei maengc naaiv? Mouz laanh mienh zoqc deix camv deix orqc, mbuo maaih nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv. Maaih nyungc mbuo qiemx zuqc caangh laangh nyei orqc. Hnangv nor mbuo mingh lorz haaix dauh? Maaih deix mienh ninh mbuo lorz orqc, lorz daic mingh nyei mienh, fai mingh lorz mienv, fai gorngv lorz dongh mienh zungv mangc mv fai mueic mbuo nyei mienh, fai gorngv oix bun mbuo hoic nyei mienh, gorngv jaa deix hoic mbuo mienh. Yie hnamv zaaic maaih mienh orqc, ninh mbuo buangh zuqc sic naaic, ninh mbuo mv lorz dongh Tin-Hungh nyei waac, mv lorz Yesu Giduc, mv lorz dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo lorz ga'nyiec mienh daaih tengx ninh mbuo cuotv za'eix, caux ninh mbuo caangh laangh, zoux hoic ninh mbuo ganh, liuz bun za'eix ninh mbuo daaih, liuz ninh mbuo aengx zoux hoic ninh mbuo ganh. Naaiv mbuo buatc taux camv nyei orqc. Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun mbuo, ninh duqv hungh lingc gunv mbuo, ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Mbuo buatc taux Yesu dox benx da'baamh mienh mbuoqc horngh, ninh zoux nyei sic mbuoqc horngh, ninh cuotv seix mbuoqc horngh, nzuonx seix orqc, daic liuz nangh daaih mbuoqc horngh. Ninh yaac benx mbuo nyei caangh laangh mienh. Henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Naaiv mbuo nyei Ziouv Yesu orqc, mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo zanc-zanc qiemx zuqc caux Tin-Hungh caangh laangh. Mv gunv haaix nyungc sic baac mbuo zanc-zanc qiemx zuqc caux Tin-Hungh. Maaih dauh mienh caux mbuo gorngv nyei orqc, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo caux dauh caangh laangh. Naaiv naaiv mbuo buatc taux orn mbuo nyei hnyouv nyei caangh laangh naaic dongh mbuoqc horngh. Yesu gengh mbuoqc horngh nyei Ziouv, zoux mbuo nyei caangh laangh nyei Ziouv, dongh maaih qaqv maaih hatc maaz tengx mbuo wuov dauh Ziouv. Mbuo fu caux diuh nyungc caangh laangh dongh haih tengx orqc. Zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo mienv tengx ninh mbuo, mv haih tengx, kungx hoic ninh mbuo hnangv. Mv haih tengx ninh mbuo cuotv za'eix. Mv baac nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo cuotv za'eix mi'aqv. Dongh maaih qaqv maaih hatc maaz wuov dauh Ziouv. Yie oix bun mbuo mangc taux norm waac-fangx orqc. Maaih mienh ninh mbuo lorz ziex nyungc, lorz ziex nyungc daaih tengx ninh mbuo cuotv za'eix, lorz ziex nyungc daaih tengx ninh mbuo zoux caangh laangh nyei mienh. Mv baac kungx Yesu hnangv, kungx Yesu mbuoqc horngh nyei Ziouv, kungx Yesu orqc, tengx mbuo zoux caangh laangh nyei Ziouv. Kungx Yesu mv daan gorngv tengx mbuo caangh laangh hnangv, haih tengx mbuo. Ninh mbuo gorngv waac-fangx naaic hnangv nor, ninh gorngv zinh ndaangc maaih laanh mienh nor, ninh ndortv kuotv ndo haic. Ndortv kuotv ndo haic, ninh ganh mv haih cuotv kuotv. Naaiv beiv taux gorngv hnangv mbuo buangh zuqc sic orqc, mbuo yiem jienv kuotv liuz nor, mbuo caux haaix dauh caangh laangh orqc? Haaix dauh caux mbuo caangh laangh? Ninh gorngv, zinh ndaangc maaih laanh mienh ndortv kuotv ndo haic, ninh mv haih cuotv kuotv aqv, ninh ganh mv haih cuotv aqv, norm kuotv ndo haic. Maaih mienh jiex jauv buatc ninh, gorngv mbuox ninh, Meih mv zeiz ndortv kuotv, meih kungx laaic duqv meih yiem kuotv hnangv. Nzunc baav mbuo buangh zuqc sic orqc, maaih deix gorngv, Meih naaic mv zeiz sic lorqc. Meih laaic duqv meih buangh sic hnangv naaic mv zeiz sic. Meih mv qiemx zuqc lorqc. Meih mv qiemx zuqc haaix nyungc, meih mv yiem kuotv lorqc. Maaih mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh, jiex jauv naaic hnangv nor. Meih zungv buangh zuqc sic mv baac mienh gorngv naaic mv zeiz sic lorqc, naaic faix-fiuv hnangv lorqc. Maaih mienh jiex jauv hnangv nor gorngv mbuox ninh gorngv, Meih mv zeiz ndortv kuotv, kungx laaic duqv yiem kuotv hnangv. Liuz aengx maaih ganh dauh jiex jauv. Maaih mienh aengx jiex jauv, maaih deix mienh jiex jauv mbuox ninh gorngv, Aav, kungx mienh waaic mienh ndortv kuotv hnangv lorqc. Meih buangh zuqc mv deix sic naaiv, daaih meih zoux waaic daaih zuqc buangh hnangv. Maaih deix mienh hnangv nor, meih buangh zuqc nyei sic naaiv, naaiv daaih kungx mienh waaic mienh ndortv kuotv hnangv. Liuz deix mienh jiex liuz orqc, aengx maaih ganh deix jiex. Ganh deix jiex gorngv, maaih deix mienh gorngv mbuox ninh gorngv, O, meih ndortv kuotv nor, daix meih zic duqv ndortv aqv lorqc. Mv daan gorngv mienh waaic, maaih deix gorngv naaic mienh waaic mienh ndortv kuotv lorqc. Naaic meih zic duqv ndortv lorqc, meih ndortv naaic, daaih meih zic duqv ndortv nyei, daaih horpc zuqc ndortv nyei lorqc, daaih horpc zuqc ndortv aqv. Ninh mbuo corc hnangv nor gorngv oc. Maaih mienh jiex jauv mbuox ninh gorngv, se gorngv meih nyiemc gorngv meih ndortv kuotv nor, yiem kuotv mv baac mv haiz kouv. Maaih mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc, meih buangh zuqc deix sic mv baac se gorngv meih nyiemc meih zuiz daaih meih zoux haaix nyungc dorngc mv baac lorqc, naaic nor meih hnangv nor nyiemc nor daaih Tin-Hungh tengx mv baac lorqc, daaih meih mv zuqc kouv aqv. Maaih mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Maaih mienh aengx jiex jauv, aengx ganh guanh mienh jiex jauv oc. Ganh guanh mienh jiex jauv ninh mbuo hnangv nor gorngv, buatc ninh mbuo yiem jienv kuotv, ndo nyei kuotv oc. Mv deix mienh gorngv, meih yiem jienv kuotv oc, buatc korv-lienh nyei, dorh deix wuom, dorh deix hnaangx, dorh deix ga'naaiv nyanc, dorh deix lui-houx daaih zoi njiec wuov kuotv ninh bun ninh tengx jienv meih. Meih buangh zuqc kouv naaiv, dorh zinh ndorn nyaanh bun tengx jienv meih. Maaih mienh jiex jauv oc, ninh mbuo mbuox ninh gorngv, meih ndortv kuotv naaic, mv zeiz za'bouc. Naaic maaih nyungc lorqc, maaih zuqc zaah gaax meih zuqc ndortv norm kuotv. Maaih mienh hnangv nor jiex jauv mbuox ninh oc. Aengx maaih mienh gorngv mbuox ninh, meih ndortv kuotv mv baac lorqc, yiem jienv naaic kuotv gu'nyuoz, mv lauh naaic daaih meih duqv longx lorqc. Yiem naaiv kuotv naaiv ih zanc meih duqv kouv mv baac mv lauh daaih meih duqv longx aqv, meih yiem naaiv kuotv. Maaih mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Maaih mienh jiex jauv gorngv mbuox ninh, yiem jienv kuotv gengh kouv jienv, kouv jienv mingh hnangv. Yiem kuotv maiv haih longx loh. Meih yiem naaiv kuotv nor, meih daaih ndaaih kouv jienv mingh, kouv jienv mingh hnangv. Maaih mienh jiex jauv aengx jaa donx hnangv nor gorngv mbuox ninh. Mv baac kungx Yesu jiex jauv, kungx Yesu jiex jauv haih sung jienv buoz ken ninh cuotv kuotv. Kungx Yesu jiex jauv haih sung buoz ken jienv ninh cuotv kuotv. Yie gorngv mv deix yietc zungv waac-fangx mbuo buatc nyei oc. Mbuo buangh nyei jauv mbuo lorz haaix dauh mienh daaih tengx mbuo caangh laangh, haaix dauh tengx mbuo? Kungx Yesu jiex jauv sung jienv buoz ken ninh cuotv kuotv hnangv. Mouz laanh mienh jiex jauv maaih nyungc gorngv nyei, maaih nyungc za'eix gorngv taux nyei. Yiem naaiv norm baamh gen oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, za'gengh maaih ziex nyungc mienh tengx mbuo cuotv za'eix. Mv baac kungx Yesu ganh haih njoux mbuo. Kungx Yesu ganh oix mbuo duqv longx. Nzunc baav mbuo buangh zuqc sic mv baac mienh yaac mv zeiz oix bun mbuo duqv longx oc. Ninh mbuo cuotv za'eix daaih corc aengx hoic mbuo maaih nyei. Weic naaiv maaih mienh camv gorngv yiem mbuo jiu-baang oc, ninh mbuo buangh zuqc sic ninh mbuo zungv gamh nziex gorngv mv mbuox mienh. Mbuox mienh laaic duqv gaav dangh mienh dorh mingh gorngv benx waac-huv. Mbuo butv baengc mbuo zungv maiv doic mbuox mienh, tengx mbuo daux gaux mbuo nyei baengc, nzauh jienv mienh dorh mingh douc gorngv naaic meih butv nyungc baengc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv oc, kungx Yesu jiex jauv haih sung buoz ken mbuo cuotv mbuo nyei kuotv, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Kungx Yesu ganh haih njoux mbuo. Kungx Yesu ganh haih bun mbuo duqv longx. Yesu gengh mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Se gorngv meih mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zanc-zanc qiemx zuqc ninh nyei za'eix. Mbuo oix zuqc doqc ninh nyei waac Ging-Sou, muangx ninh nyei waac, caux ninh gorngv waac daux gaux, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo buangh zuqc nyei oc, ih hnoi buangh zuqc fai njang hnoi buangh zuqc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo mv dungx muangx mienh nyei za'eix oc. Yie saauv ziex nzangc, lungh ndiev nyei ziex nzangc za'eix bun mbuo muangx oc. Mbuo yiem naaic kuotv kouv jienv mingh hnangv lorqc, mbuo buangh zuqc naaiv. Mbuo yiem naaic kuotv mbuo buangh deix sic, mv lauh duqv longx lorqc, buangh camv baav hnangv lorqc. Mbuo yiem naaic kuotv mbuo buangh zuqc naaiv, naaic meih zic duqv ndortv lorqc, daaih meih zoux zuiz sai ndortv lorqc, nyiemc zuiz maah. Jangx duqv Yopv nyei doic nyei saah? Meih yiem naaic kuotv, yie bun deix ga'naaiv meih nyanc maah, bun deix lui-houx meih maah, bun deix nyaanh meih nongx maah. Meih yiem naaic kuotv, meih zuiz ndortv naaic. Mv baac kungx Yesu ganh nduqc dauh haih ken mbuo cuotv kuotv. Weic naaiv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mbuoqc horngh nyei caangh laangh nyei mienh. Ih hnoi oc, mbuo mangc taux mbuo nyei Yesu Giduc oc, weic naaiv I^saa^yaa ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Yesu weic mbuo cuotv seix. Maaih dauh Dorn ceix bun mbuo, Tin-Hungh ceix ninh Dorn bun mbuo jaaix jiex zingh nyeic. Ninh maaih hungh lingc gunv mbuo. Yesu zoux hungh gunv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc mbuoqc ninh gunv mbuo. Yiem tin-dorngh ninh gunv mbuo yietc liuz. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Ninh nyei maengc oc mbuoqc horngh. Ninh zoux mbuo nyei caangh laangh nyei mienh. Ih hnoi hnangv yie gorngv nor, yie sienx gorngv yiem naaiv zueiz jienv nyei mienh, mv gunv yiem naaiv fai yiem dieh norm dorngx muangx nyei mienh, mbuo maaih nyungc mbuo qiemx zuqc mbuo zuqc ginv. Maaih deix mbuo zuqc ginv haaix nyungc fai ni, mbuo ginv nyei oix zuqc yienc mbuo nyei maengc, ginv nyei haih hoic mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv tong, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc gorngv waac daux gaux, caux ninh caangh laangh, bun ninh zoux caangh laangh nyei Ziouv caux mbuo caangh laangh. Maaih deix mbuo zuqc suiv dorngx, maaih deix mbuo zuqc suiv gong, maaih deix mbuo zuqc suiv ziex nyungc orqc. Maaih deix mbuo nyei fu'jueiv zuqc hnangv nor zoux fai mbuo mv hiuv duqv nor zoux. Hnangv yie gorngv mbuo nyei dorn nor, ninh mv hiuv duqv dieh hnyangx ninh zuqc hnangv nor zoux. Yie gorngv meih oix zuqc caux Tin-Hungh caangh laangh yiem meih nyei maengc orqc. Mv zeiz nor, yie haih cuotv za'eix mv baac daaih nyei za'eix dorngc meih ni, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Yie oix meih hnangv nor weic zuqc meih zoux nyei dorn, mv baac naaic deix baav mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv nor yie zuqc heuc meih lorz Tin-Hungh nyei za'eix caux Tin-Hungh caangh laangh. Ih hnoi orqc, yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih haaix nyungc mbuo zuqc caux Tin-Hungh caangh laangh orqc? Mbuo gunv gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, yie zuqc hnangv nor ginv, yie mv hiuv duqv hnangv nor ginv. Yie zuqc hnangv nor buangh, yie zungv mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Yiem nyei maengc orqc, maaih deix orqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc ginv hnangv yie gorngv nor, mbuo suiv dorngx, mbuo zuqc zaah Tin-Hungh nyei waac caux Tin-Hungh caangh laangh, mv dungx suiv dorngc. Mbuo suiv dorngc nor mbuo hnangv orqc haaix dauh? Hnangv Lotv nor, mbuo buatc hnangv Lotv nor suiv dorngc laangz hoic ganh nyei hmuangv doic. Mbuo buatc orqc, mbuo ginv dorngc hnangv nor orqc, mbuo buatc maaih ziex laanh mienh hnangv Saulo Hungh nor orqc, mbuo ginv dorngc hoic ganh nyei maengc, weic zuqc mbuo mv caux Ziouv caangh laangh. Jienv nyei orqc, mbuo zoux naaic nyungc-nyungc. So hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh Yesu Giduc douz benx dauh baamh mienh. Mv dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu Giduc cuotv seix daaih njoux yie mbuo. Ziouv, meih ceix meih Dorn bun yie mbuo yiem daauv doic mienh zoux liuz zuiz. Meih nyiemc, meih laengz jienv gorngv meih oix paaiv meih Dorn daaih njoux yie mbuo, daaih mietc zuiz. Zaangc Diex, daaih fiqv yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo gengh laengz zingh. Laengz zingh Yesu Giduc daic liuz nangh daaih, maaih hungh lingc gunv yie mbuo, Zaangc Diex, hingh jiex daic nyei qaqv. Mv daan hnangv, yie mbuo laengz zingh yie mbuo haih heuc ninh zoux yie mbuo caangh laangh nyei Ziouv. Ninh nyei maengc gengh mbuoqc horngh, ninh zoux nyei mbuoqc horngh weic zuqc ninh gengh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh buangh zuqc nyungc-nyungc nzengc, ninh diev nyungc-nyungc nzengc weic yie mbuo. Weic naaic ninh hiuv duqv yie mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh hiuv duqv yie mbuo qiemx zuqc nyei sic, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh haic, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih mbuoqc horngh nyei caangh laangh Ziouv. Yie mbuo nyei maengc hnoi-hnoi qiemx zuqc caux meih caangh laangh. Yie mbuo horpc zuqc doqc meih nyei waac Ging-Sou. Meih nyei waac Ging-Sou mbuox yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Meih nyei waac Ging-Sou mengh nyei sienx Yesu mienh hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Weic naaic, Zaangc Diex, bun yie mbuo doqc liuz Ziouv nyei waac, caux Ziouv daux gaux liuz, tov Singx Lingh koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih ginv duqv zuqc, ginv hnangv nor zoux duqv horpc Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc, buangh zuqc ziex nyungc. Maaih camv nyei ninh mbuo ndortv kuotv gengh ndo nyei. Mv baac Zaangc Diex, maaih ziex nyungc doic, ziex nyungc mienh jiex jauv haih cuotv ziex nyungc za'eix tengx ninh mbuo fai hoic ninh mbuo. Mv baac maaih nduqc dauh Yesu Giduc haih jiex jauv ken ninh mbuo cuotv kuotv hnangv. Zaangc Diex, se gorngv Ziouv ken ninh mbuo cuotv kuotv liuz, bun ninh mbuo faix fim, mv dungx caaiv zuqc aengx ndorpc aengx ndortv zuqc kuotv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.